Two things might happen to you. In fact, what might happen? Zizinto ezakwehlela. Like one Kwatyiwe ta. it's either bantu lakho boy. Leah, it's either uyafa okanye bayingqweleka. You don't just qhwabajela and then get away with it. No, never. Ebra ishop yethu lena umuntu uyayicela imvume xa kufuneka xhome into apha. Utsho kamnandi usevenkileni apha. Soze ningaxhoma wonke umuntu ofika afuneka abone uba bring simndele home apha. Mtsanam lo ulahlekileyo man wena nathi abantu bayathenga apha evenkileni. So ufuna sithini sigcine le poster yakho apha? Ewe, ningayisusi le poster, ngiyaqonda? Akuhle apha. Oh, nina ene-shop kanti? Oh, niyathengisa. Yo, uzawutsho ancedakale nomntanam. Afunde nakwizikolo zabelungu. Mntana lowa. Umntana betheni lo? Umntana lokho, umntana kaRhadebe. Phofu nawe uyabandakanyeka kwalapha emntaneni. Jonga boy. Mntanam, loo nto iyiyo, yeva. Utata wakho samgxothe, yeva. Ngoku sitoyito yapha kuthiwa kugxothwa baphume ngapha kweceba sengecingo apha. Impipho ezopepasi. Samgxotha utata wakho phaa, yeva. Mna noRhadebe undlebe dlombini ubhungane, umthi mkhulu. Ndiduma umhla nezolo. Umama wakho ndakhe ndamtabhata, but wena lulahle. Athi yatshisa. Tuma ntom wena. So I think xa i-round off yayo yonke yenza u-100. Amadoda kuthi. Kame machezi manweni. Yo, asiwathengisela amakhwenkwe apha cheese. Ba ufuna indawo yamakhwenkwe, uyokhangela enye indawo okanye ukhangela ihoko, kuhlala izinja apha. Khadebe, ndiyoni ingxaki yakho? Ndiyafika apha ndabulisa. Andikathe nothetha senditsibelo ngobukhwenkwe. Uyani bazothina bazothenga apha ngabo Khadebe. Ingxaki noba yintoni obuzoyithetha ibalekanga. Liya azange ndayibona mna ishop yamadoda ubhaqe uzogcwala izinja apha uthenga amakhwenkwe. Cela uyothenga kwenye indawo siwathengisela amakhwenkwe apha cheese. Yandiva ndizamutsho. Hathi Ungayi kwenye indawo athi bra bendithethile le nto uba Siyabala apha Liya sizoya cheese apha. but ibhizinesi lesiranayo bra kungagxotha abantu ufika lona awumfuni ufika lona uthenteni utsheze udikwe ingenaphi loo nto yazi ibhizinesi ayenziwa le nto yenzayo. Ndithengisele ke Liya. Thengisele ngokwakho. Uthenga ntoni? manje ngifuna i-bulletproof yesinqo manani condom. Condom. Condom, bulletproof yesinqo. Mano. Ebetu. Tutu. Tata. Yintoni ngona ntsika wabhandisa waqhwalela. Uphatha into wasesibhedlele. Kunzima tata. Oh, ngurafu. Ngurafu situtu. Tata thini? Ebetu. Jonga. Hayi ngiyabona ngurafu lo situtu. Noma kuthiwa urafu ndimbone kude mtsho. Kwaye le moto lekutrayisile mfuni ibethe ngo take off. Uyamazi take off? Tata ayingo take off. Intoni Ku-right off. yena kanye ke lo right off. Uyayazi uthetha uthini right off? Uthetha ukuthini? Xa kaloku sithuthi uba imoto ikutshayise okwakude kwaye le moto ikutshayisile ingasoze ilungiseke uyaqo ibotyo ingathi itshayise ihashe. Kasondele tata Umkhulu kaloku wena sithuthi. Tata mamela unaxhego lam anditshayisanga imoto. Ndingonjiwe ndibethiwe. Ndibethiwe tata. Suzulisa awusutyelwa mali ndiyanazi nina xa nitshayiswa zimoto uyayizulisela athi umntu ozofumana urafu ucapha ke ngoku uyazulisa uzofumana urafu wena kwaye ke ngoku ndizawayitshomi yakho. Akho rafu kandawo kubethwa oku ndirojiwe ndabethwa ngamaphara xhego lam. Userious? Ndiyakuchazela. I think it's gonna be 85. No? 85 right? Hayi madoda, ezi
Zikhondom sekliniki, eza-government izikhondom, zifunye ekliniki izikhondom. Athengiso zinto. Yebona le ndithethayo. Yebona le ndithethayo Chess unazo wena ezi-right, unayo i-Duracell, unayo i-protection e-right wena. Zika-government. I know. Zifuna ezithengiswayo. I don't care Ziyazi Chess. uthengiswe khona. Chess ziyathengiswa ezinto. If unayo imali engathi ngcono, mbothenga ku-government. Ngicela ku-government, ungaloko uzosiphambanela apha wena. Man. Khathele man. Ndifuna usebenzisa ngoku ezikhondom man. Nazo. Nazo kaloku kuye madoda. Uthengisele ufuna ntoni? Okay, sabe change ke. Chess, khambe mani apha mani wena man Chess. Hamba mani apha Fsek. Chingu Chess othele sodlala Chess ngokwabo uzafumana itshintshe. Wakhe wabona phi indoda ephikwe kwitshintshe. Azuphambana apha. Siliya suthengisela yonke into ngobelali man. Abize bangathi silambile apha. Sabangathi silambe nasengqondweni ngoku. Chini moto. Kodwa i-change yakho imeli basiyanika. Betha ngempama, ndakubetha ngempama utshoni apha kwejips yandiva. Xa ndirana ibhizinesi, mamela mna apha. Bani siyoyakho apha. Siphambana ke. Besithini le maxa idibene apha. Uthi ubethwe ngubani? Ndithi kuwe tata ndirhanela le ntwana ihlahlana nomiri. Ndirhanela yona xhego lam. Yiyo le indithengele amaphara into bakagombe. Utsho ujongijongi. Shwena ka. Hayi suka uyokubetha ujongijongi wenze ntoni? Ukubetha laa nto ujongijongi wena. Xhego uyakhumbula into bakangaba le ntwana ndibhaqa ndisebhedini nomiri. Ndibhaqa ndisebhedini nomiri ndisenze love making. I was doing the love making. Nomiri yandibhaqa le ntwana. So bekufanele into bakalibuye. Ndikhokhela yona xhego. Loo mini kanye ke situtsu. Injani? Xa into ungayaziyo. Le mini umtshana amke ngayo apha endlini. Ekubale kuba ke umtshana naye uve into bengafanelanga uyivile. Ngoba utata ke usaphila. Ngurhamba. Mna mnyamazana unezinyo qekele. Tata kaSimlo ivele ngalamini ke lonto. Thina siyazi nje iminyaka le yonke utata kaSim wabhubha. Hayi ke uvele ngalamini usaphila. Bhalisa impahla zakhe kumtshana wahamba. Waphelela kuMaria. Umeri kaloku akekho naye esitutsu. Uhambile andimazi ke noba Ngabese bona yena akekho naye. upakishe nezakhe impahla wemkani mazi ke ngoba utshone ngaphi so undibona nje ndishiyeke ndodwa. Tata akushiyekanga wedwa. Ndishiyeke ndodwa Akushiyekanga mamela tata. Akushiyekanga wedwa. Ushiyeke nomoya ongcwele tata. umoya engcwele Ushiyeke nomoya engcwele xhego lam. uphambene ke ngositutsu. Ushiyeke nomoya engcwele. Qalisa uphambene ke. Kutheni Qalisa uphambana? uphambana ke. Ntinti wancela umoya engcwele xa ndishiyeke ndodwa. Ushiyeke nomoya engcwele. Umoya engcwele uzondenzelana. Uzondenzela wena qala ukubethisa umoya engcwele. Unjenje umoya engcwele. Somthandabuzo uThixo. Antanabuzo uthini? Somthandabuzo uThixo. Ushiyeke nomoya engcwele kule ndlu tata. Epepha umoya engcwele ubethwa wena situtsu. Ubuwedwa wena ubethwa pha. Ephelwe umoya engcwele. uThixo. Ewu. Uzophendula uThixo kule meko ndikuyo. Yile nto ukubethisileyo kanye ke yohamba ushumayela pha ungxola esithubeni. Yile nto ukubethisileyo situtsu. Nisazobethwa ni. Uzophendula tata. Nisazobethwa nini uThixo uzobuya. Angabuyi ubethwa wena. Tyini. Ushiyeke nomoya engcwele kule khaya yakho. Kawuhambe situtsu. Ushiyeke nomoya engcwele kule khaya. Hamba. Tata. Uzophendula uThixo. Langalinye. Langalinye tata. Uthandaze uphume Thixo phendula. ukala inyembezi akho Thixo uzokuphendula. Ubethiwe khona uThixo. Tyini. Lo muntu uselimele bethu uzashumayeza. Tuthu unjani? Ngicuma unorafu mna kanti uzondixela ngimbambana uyesu. Time is up, Jay. Your time is up, Jay. Into zamaphara, Jay. Xesha liphelile. I hope bahlamphele yonke madoda. You can see man, Jay, man. Uyabona man. Sithatha kanjani kanti? Njengendoda yaziwayo enhloniphekileyo. Jay. Ayifuni nithathele phansi xa nindibona. Jay. Do the thing. Generous Jay. Oh, you are really the generous Jay. Oh. Tak. Fundisi. Ingekho Thixo. Awungekho Jehova. Awungekho. Yo.
time. Impahla zakho kuwe. Xelele nabanye. Ningamadoda. Business always open. Yabona ke wena. Phelanga le. Sibheka ngokoleni. Sharp. Ichara. Watch out. Tim na mageng na bafethu sibele. Mabeza mubuzi fora sibele. Yemadoda. Yazi ndiyamva lo hluhlu utsho kaba emfundisi. Ikhona indawo eBhayibhelini ethi hamba uchama kwizakhiwo zabantu. Ikhona indawo apha emhlabeni ethi wena xa utyelwe izela umntu amaphara bamgombe. Uthetha ngantoni mfundisi? Ha? Uthetha ngantoni? Into lethetha ngantoni? Yabuba sikhona. Uthetha ngantoni? Ya? Ayikho le ndenza awuni uzochama apha eshopini yethu. Ndiyenzile ke ndichamile uzothini ke ngoku? Ubona uba ndichamile uzothini? Kam. Uzothini? Efondini, into oyenzayo. Into oyenzayo buchama izakhiwo zabantu. Uchama. Into oyenzayo mfundisi. Into oyenzayo mfundisi. Abulala. Thina ufuna ukufaka ezandleni zakho. Abulala khatha. Abulala. Amaphana ngapha, uRhatebe ngapha. Ayifundisi wakho lo nyaka. Nigcine efrijini. Khatha ngiyabulala. Ufuna igcine efrijini. Khatha ngiyabulala. Ufuna ufaka ezandleni zabantu mfundisi. Ufuna ufaka ezandleni zabantu mfundisi. Cala uyiyeke le nto yenzayo mfundisi. Ayento ukubhangakele mfundisi. Ngizophila khatha. Masebe inkambo yofela amahashi noliya. Ngizophila. Masebe inkambo yofela amahashi noliya. Ngizophila khatha. Right. Akhona uzawuyenza. Akhosa enkonzweni. Ngizophila. Afisa. Akhosa enkonzweni apha. Jonga mfundisi. Ndayithatha next time. Yijungule. Lenze ifila voshi ngayo. Yini? Tim na mageng na bafethu sibele. Mabeza mubuzi fora sibele. Ufuna ibeka lapha phezulu liya. Andibana nebeka apha kule ndawo yeplanga. Yabona liya. Ibhizinesi iyapopa ke uyabhalansa. Jonga liya. Olux mostly igqirha uthengisa amayeza ngapha i-tuck shop yaqhuma yavaliya siyabhalansisa ke ngoku ngapha abalambileyo siyabondla ngapha siyabanyanga. How do you feel that? Yazi bra, le nto yenzayo yakufaka engxakini dala ndixelela ndimamelwe. I like it like that liya. Yazi liya de ingxaki ongenozikhathalela ezifana nale umakhelwane wakho kubekho ingxaki ezinice ingxaki zemali like that liya ikapitsha lini abangandidomi kwabanye abantu lini. Jonga i-balance equation leliya. Yava ufumana yonke into izithelo sihleli siyabanika into zokudla baphinde bagule baguliswa kokutya siyaphinde siyabanyanga. Yava li ya liya mna ndizithandela i-ideas boy. Yayiva ke Hayi qhuba mntakwethu kudala uncane xa usengxakini ungandifaki mna. bathi qhuba ke bente zombini ngisuba miqhuba liya. Yazi liya kwa esikolweni mna ndandipasa omiss bonke bathi Rhatebe yiphinde iclass cause ntoni uclever uyimasterishe nona phinda 4 mna ndimasterisha liya le report zami mane ndiphuma number 1 pha 1 bodwa ubuclever yilento nandizibona ngobusinessman. Yebo amayeza sithenga amayeza esintu apha sithengisa izithelo ukutya yonke into batye ngapha baguliswa kokutya kwethu sibanyange ngapha gqala nyanga nangu ihlo ubahleleli apha. Yeah, what is this? Phelo li grene Out yeah yes. Pinch up. Yeah yes. Telebezama ngeke balunge ne. Yeba nomona ngeke balunge ne. Madoda etshezi. Mchezimana Fondini. Fondini, kaphume mane Fondini. Hey ndotsela. Wabetha ngegawuni Fondini. Yazi wena semi. Yintoni ngoku? Timing akunayo. Ndibhiza apha endlini. Ubhizi into mamela. Hamba mani buya after 20 minutes. Mamela mancheza akho nto ndizayitsala apha ndifuna nje uthi gqabagqaba. Masiphuma apha ngaphandle sithethe Fondini. Zam.
busy wrestling apha phakathi Mfondini man. Wrestling apha man. Hamba uphinde ubuye. Mani Chezo uzandisokolisa ngoku kodwa ndithi sizawuthetha ngoku sigqibe ngoku msinya. Akunayo wena le nto ndifumanayo apha phakathi man. Awuzunika lo gama. Andinayo. Mani jonga Cheza ndizugolozelwa ngoku ndithi vupuma. Uphinde ubuye Mfondini. Hey Chezi. Sesimanga ke ngoku. Andikesolana ngoChezi ngoku. Hey Modric Mfondini ndigezelwa yile nantsika apha Mfondini. Khawenze futhi noba yilona. Ntangam ndinqame ubhubha ntangam. Ndiyaleqa abantwana bayatshisana ntangam. Hayi ntangam ndizabona Man Modric nawe nangoku Mfondini. Imododa. Ndiqalwa nguChezi ngapha. Hayi ke ngoku Modric lo ndimaziyo. Noba ikhona ingxaki ngam. Noba ndiyanuka mntakatata. Modric. Nawe lona Mfondini. Yamba izawudibana naleya yenze imiyi-1 wena woyiswa ucinga imali madoda yembo uyayithanda yembo Khatebe uyayithanda lo Khatebe ke ndithini ku ndiyazile Lux uzayithanda Khatebe ntoni le nantsi ke Lux yakhumla ndiqala ngenantsi ke business yethu yamayeza umsekelo ndine-tuck shop ngapha iyaqhuba ngapha nanga amayeza iyaqhuba bayatya Lux bagule siyabanyanga thina ngapha Khatebe unyuba ntoni wena unyuba ntoni wena uyayibona unyuba ntoni Ayiyeke, Khatebe man. ndithe kuwe ndogqirha Khatebe andililo igqirha Khatebe what do you mean Lux nogqirha Khatebe Lux ngugqirha endilaziyo Lukhanyo inyangwa nguwe nongekayisebenziseni neyeza igqirha lenyanga nguwe silaziyo yini Lux sithokoza madoda madoda Khatebe le nto yami yobugqirha ndiyayidelete uyayiretrieve ndiyayidelete uyayiretrieve ukumkhwanazi Khatebe yabona niyitriva ndiyayidilita ndinike netriva Lux khayibona ibhika picture akuthetha ubumnyama akuthetha ubumnyama avela Lukhanya makuthetha ubumnyama hayi man Lux lo mntwana kangayo kothini zawuhamba yes check hamba yho andiyazi sinde njani nangosiyambizo my friend apha egate abhilongi yapho sisibhanqa gqithi ubaleka imali kwadini mani sithi no jobs where's your papers wena Lux sesile nguwe wonke lo nebhedi ungahlekanga Lux uyibone lena ingathi into estupid ungahlekanga vala apha kaqumbisa hlala lona wena uyafana nebhedi lakho kunye Yathanda baby